Molweni bethuna ndinamkela kuMamgobhozi TV. Hey sana, uV urilise ivlog entsha ke ku-YouTube, and then wasivezela into yoba yena she is done dating South African men. Nayive ke ngoku akaphela apho ke sana watsho sitsho ke let me call my personal person, and ke ngoku caba use-DC kwatsho hayibo Democratic Republic of Congo vyokazi. Hayi ke sana ngowase-Washington DC umntu omtshaka V. Well, I don't think ngumntu wakhe because ingathi uthetha nabantu ngabantu uyabo, so uthi ke bakhona nabanye ababini athetha nabo, but lo ngoyena uhamba phambili and ke ngoku ungugqirha yayiva. Atsho ke bekunye ne-friend yakhe ke mos bebekwi-spa date, and then watsho ufriend wakhe naye ngoko bekwi-call wamthethisa ke nalo mntu, then wambona so ucaba ke umhle uhot wabesitsho uV esithi yu uba ndabe ndiphinde kaloku sana ndizilahlele emntwini ongeyotype yam because kulaa chef guy. Wathi uThomi wakhe hayibo senguchef guy lo, uthi because kaloku ndandingamthandi nomthanda yayiva. Wayesithi xa ndithumela iifoto zakhe ezinye ndingazivuli okanye ndivele ndiqomba nkosi yam, watsho uthetha ke noba kwakutheni azabe kanti udeyitha uchef guy. Uthi uV wayedeyitha uchef guy kuba like bobabini phofu uthi nochef guy uXolani lo babezama utyekisa abantu babo uyabo. Uchef naye wenengxaki kunye nomama omntanakhe, naye ngulo siyaziyo uba ngulo wayehlukana noMpumelelo, kwakuliwe nokuliwa kwizingane zesithembu, so naye wayemsebenzisa uXolani for udlisa uMpumelelo, otherwise uthi wayengamthandi tu, but then uXolani wayesenza izinto kakuhle emspoiler uyabo, ezama ke ngoku naye mhlawumbi into ingasebenza, but yeyi uthi wayengamthandi tu sana and wayengekho attracted to him. Uthi Thomi hayi man zange ndakubona like zange ube heartbroken at all ngoku nanehlukana. Uthi kuba ndingamthandi kaloku ewe I was disappointed because like wecinga uba kubona mhlawumbi umntu uzawuthi umqhele ke and wenza izinto kakuhle akho nto, but ke akacebisi uba umntu enze loo nto leyo, especially ngehlobo wenza ngalo yena ngoba kaloku wade like baqalisa into zokutshata uyabo, but uthi thank God ke zange adibane naye, mhlawumbi uba wayedibene naye okanye mhlawumbi walala naye nge-heartbroken. So ke ude wayithetha inyani uVyokazi uba yes waye wangena kwi-relationship noXolani as a rebound, ezama utyekisa uMpumelelo, but akayicebisi loo nto leyo, otherwise alrighty and yeah itsho into yakhe. But ngoku uphumile kubafana basemzantsi, usathi international, so use-Washington DC i-potential, but ke wayetshilo phofu kwi-previous lanto ka-video yakhe ye-Q&A uba akokho kwi-relationship but uyathetha nabantu, so uyabo she's exploring her options. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanitsho nake uba nithini ngayo ngale nto uVyokazi ngoku ephumile emzantsi, and uthi uyayazi uba abafana bazawuthi hayi suka nathi besingakufuni warawara, she doesn't care. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.